gorí de. Ekmatro nizor maa boinor bodol loibolla ói. Arkanor zominor mazé Korimare bolonto goríbolla buli ói. Onekkor hóti goríbolla no. Héilla sán no goijjí de nái. Acá gorí Allaye zibon asé de yíanor mazé añáráre gora no faibo buli. Duniyar mazé zetó asé gorí faribá de. Kintu Allar hañsé arí no faribá ói. Buzí faijjó né? Hoito asé de tui loi zaibolla saá de añárar Ruáingar maa bafe ni honó din fuzi endóre diyé deri manai. Engori kettari, kaferor deri me kettari no gore, ze bafe cúru goijjé. Monore buz di no fari bái. Endilla hoói añára zat halla buli ore ki ham gorí diyen hoói ore monore buz di no fari de. Halla ki gorí diyan? Just zikká goríbo gorok. Allar hañsé ek din to za foribó hoói ore kintu eri no didde. Añára amir zikká goríbo gorok. Añár kintu añár niyot saf. Zudún fuain asé, fuainún Allar sama zargói, tarár niyot saf. Tará ma- Añárar amire zikká goríbo gorok. Añárar niyot saf. En hoddé hotá yíanor mazé ibar emotional, ibar dase óin ki uçódde, feçottú baái uçódde, cisi báiye ibare sugór fanire tíaito no dódde. Iba hoddé añárar amire zikká goríbo gorok, añárar dil saf. Waki yían honó no de no, ítarar dil saf ín Arkanor zominot óiye de, e fuan óile dil saf no óito. Ibar dil saf. Arkanor zominot óiye de e fuan óile dil saf no, dil saf óibo. Arkanor zomin óile hangara no óibo né? Hín ki ikká ikká zaiyóre dolot mazé naiccé de fuainne. Dinolla ham gorédde. Netaye añárar amire zikká goríbo gorok en hoddé kula hali ín fuain sóiyi. Arkanor zobinolla jan doiya fuain sóiyi. Bas, ibáye ziyánte hoiyé hotá yían tulóte fissá hóraf óiye de. Fuain sóiyi. Ibáye honante hoddé añárar amire zikká goríbo gorok. Hotá ene. Ibáye hoilé dóñr sula ki hoói, añára Kutufalon zai, zará niki, ín ehón video clip yían ehón aníyo. Zikká goríbo gorok, añára dase yíanoré en goijjúm, te en goijjúm, maiyafuaindóre zena goríyum, zulum goríyum, fuain zintú neillé intú gala diyum, en hoil. Koume zettór mazé beci hínsa gorédde deikké, besarattu ar dile bordac no óiye de. Ibáyo ei fathor dami manúic óibo. Ibar hotá óilde amir zikká zaibo zogói, to amiror hotá etaat mana no foribó né? Tuáñrar dil saf de yían koume buijjé, noóile tuáñra Arkanor zobinor mazé jan dito giyó de, dil saf noóile jan dito kiyólla zaibo? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azan der hotá lari. Hoi, tuáñra Arkanor zobinor mazé jan dito kiyólla zaiba, dil saf noóile? Jan loi kéla nái. Kiyá? Jan hóde cis yían loi kéla nái. Lekin tuáñrare zibáye kaman dibo, zibáye tuáñrare bol dibo, zibáye tuáñrare amor goríbo, amir zibá hoór amor goríbo, íbaye zikká zaibo hoódde, híba honomikká zai no faribó, híbattú gom ówa foribó de, tuáñrattú baró hás ówa foribó de dil híbattú. Híba hás no ónor zoriyate tuáñrar uore koume héngori hínsa gorér. Mor kéyal eri ekkán. Eçé de hoileyo ekzone social mediat matileyó tor baf kemot táke, tor ma kemot táke, tor mare aijja loi zaiyum boi, tor bafore raitta loi zaiyum boi, en loi zagói na. Mamma mori giyé, hoborot za, hobor kuri loi zagói. Hédduror ham goróinna tuáñra. Hodduror, hédduror ham goróinna tuáñra. Hoborot mazé manúic táito no dódde. Hobor foijjonto kuri loi zor goi di. Yián. Hoddé ki tuáñra Arkanor zobinolla beci best manúic de añára hoi fari. Lekin tuáñrar amire tuáñrare zibá uggúa amor goijjé, yá itarar addat zo, itarare maro goi en hoiyé de, hotá yián hóraf óiye de. Noóile itarar amire foila lota elan diyé de ki, tuáñra Arkanor zobinot aiyó né? Añárar loi gosá gosá no fán, tuáñra hontí aiyó, hontí zor, yián tuáñra omatáttu zor de né, intu zaiba cót añárar ekká hoiyó, añára ikká no zai fari fán. Tuáñra añára ikká no aicó, añára tuáñra ikká no aicó. Itarar amire foila lota hotá yián hoi raikké.